Jadi, molo hundul dope boru Sipangkar on, nunga godang hepengna. Apalagi ma sampe jongjong. Damang dainang hita saluhutna. Di na mamungka jamita on, songon na tergerak manang songon na adong na manjujui mangendehon sada ende. Ho do matamu ale di ahu, Ho do sasude di ngolungki. Unang tinggal Ho nang ito hasian, holan Ho do na di rohangki. Damang dainang hita saluhutna, ende on patubegehon tu hita taringot holong ni na marsaripe. Na patandahon holong na dipangkilalaon nasida, i ma holong na marmula sian Debata. I do na mangolu di bagasan diri nasida, i do na mangolu di bagasan roha nasida, laos dipasada nasida i marhite ulaon las ni roha sadari on, pahot padan pardongan saripeon. Marsaripe, alai dohot do mantengon gabe susurang, molo susurang pangalaho. Ala boru ni, parumaen ni porhaher, ala anak ni porhaher. Ndang holan hamu na gabe marsitaonon, dohot do porhaher i. Alani i, unang gabe molo tarpillit hamu saja porhaher, unang gabe mandao. Ndang molo be ahu, ala aha, annon molo marbada anakki do parumaenki, gabe dohot ahu tarringkap ninna. Ndang olo be ahu gabe boru ni huria. Ndang olo be ahu gabe porhaher, molo adong pe na mamillit ninna. Sotung. Alani aha? Memang halak on do na marsaripe. Alai hamu na dua, keluarga paranak dohot parboru, gabe terlibat di bagasan ulaon nasida. Hamu na dua do na marsaripe, alai ingkon sude keluarga paubahon nasa parangena, paubahon nasa ulaonna, asa unang dohot nasida tarringkap molo adong parsoalan di rumah tanggamuna. Tingki na on i husungkun ma si Porsanto on. Ai aha do karejomu ningku? Peternak, pastor. Aha tahe? Hah? Oh, bebek inna. Sadia ma ningku? 200. 200 dope, nunga peternak. Alai sambing petani do kan ningku? I do, pastor. Jadi petani dan peternak. Jadi ulaonmu ulaon na biasa di bagasan ngolu siganup ari. Jala unang dung sidung pamasumasuon on gabe aha? Ternak i ndang tamba. 200 terus. Hape nunga sataon tarpasupasu, tong 200. Ndang adong perkembangan berarti kan? Ingkon tamba do da. Nah. Unang lam moru tiap minggu, ah, ai 200 adong do bebekta. Saminggu on sada tapotong ate, inna tu boru Sipangkar on. Minggu berikutna, ah, 190 nai, inna. Tiap minggu baru pe habis ma, bah, ai olo pe habis, inna. Andorang so habis, ditambai do. Hundul-hundul do pastor, inna. Hundul-hundul. Alai penghasilan godang, inna. Hundul-hundul, alai penghasilan godang. Alani aha? Martonun. Ndang mardalani martonun kan? Hundul do. Jongjong pe daong, sali-sali do. Jadi, holan hundul dope boru Sipangkar on, nunga godang hepengna. Apalagi ma sampe jongjong. Las marida, molo tung songon i pe ulaonmu ito, haburjuhon. Si Torus Santo, molo tung peternak, petani pe ho, patorushon. Ndang ingkon pegawai negeri. Ala sipata i didok do, ala kepala sikola. Tapi berbeda i do inanta ni. Molo kepala sikola, porhanger muse, Katolik muse. Alai berbeda inanta. Jadi, hamu pe porhanger. Berarti kita pengalaman dah. Ai biar apa nih, dong? Ai biar apa? Ala di bagasan pandongansaripeon halak on na dua pe, sai tongtong do rujukan tu dia, rujukanna tu amanta kepala sikola sekaligus porhanger. Dia do da inna. Pandongansaripeon na marmulia di adopan ni halak, di adopan ni Tuhan tarlumobi. Dibasabasahon Debata tu hamu anak dohot boru jolo ni ari. Anggiat ma i donganmuna saur matua. Mamparngoluhon pasupasu ni Debata, mamparngoluhon sipat pandongansaripeon di bagasan hurianta. Na parjolo monogam, sada ama, sada ina, na paduahon indissolubilitas, na so boi sinirang ni manang ise, suali ala Debata marhite hamatean. Alai ndang asal mate da. Ndang asal mate antong. Ah, ndang lomo be rohangku mamereng inantangkon inna. Dilean muse ni keretana tu donganna. On ma keretangku da inna. Nian inanta. Hanop gas ma kereta on. Tabrak sian pudi, usahahon mate di tempat. Persoalan belakangan. Boasa? Ai ndang lomo be rohangku mamereng i, naeng gantionku nama inna. Ndang adong gantina da. Ate. Ndang adong da. Alani aha? Hamu na dua di pandongansaripeon on. Si Torus Santo pihak na parjolo, si Las Borida pihak na paduahon. Ndang adong halak na patoluhon di bagasan rumah tanggamuna. Ndang adong baoa na asing di bagasan rumah tanggamuna. Ndang adong boru na asing di bagasan rumah tanggamuna. Hamu do na pasupasu, hamu do na ridathon, dirajahon sadari on. Hamu na dua do mandalani ngolu on tu joloan ni